Azul, bonjour. Wwin yiɣmisen la revue de presse n wass-akini, n wass n letnin 31 ɣuct 2020, anda ad d-nawi d acu i d-wwin iǧernanen neɣ la presse, iɣmisen n wass-akini. Ad nebdu balak ɣef compétition. Compétition i d-yewwin, akka d-tettwalim, ɣef temsalt-nni n le verdict du TAS, akked daɣen le classement i texdem la LFP, ketben-d akka, twalam le titre, le sale jeu de la FAF. Anda diɣenni, akka d-tettwalim dakini, tewwi-d ɣef la JSK. La JSK, premier club de Ligue 1 à reprendre l'entraînement. Premier stage bloqué de 12 jours à Akbou, nouvel équipementier. La JSK lance la saison 2020-2021. Akka d-tettwalim dakini, wwin diɣenni, nnan-ak Mellal décide d'appeler enfin Saadou, un attaquant franco-algérien convoité, akka t-id-nnan dakini. Ad nwalit d acu surtout i d-wwin ɣef temsalt-akini, le sale jeu de la FAF, akka t-id-nnan dakini, compétition, nnan-d belli l'instance fédérale a fui ses responsabilités. La LFP furieuse contre son attitude. Ad nɣer kan wakini ciṭuḥ akini, c'est donc la LFP et non la FAF qui s'est chargée de publier le classement du championnat national 2019-2020 suite au verdict du TAS, akken teẓram belli la LFP texdem un système d'indice bac akkenni ad tferreq gar trebbuyaɛ, tessaweḍ s winna Lmuludya n Lezzayer, yeqqim deg umkan wis sin, xas yesɛa 34 tneqqiḍin contre 37 i l'Entente de Sétif. L'Entente de Sétif i k-yennan akini d tameḥqranit ɣur-s. Donc, wwin-d ɣef la commission de recours, wwin-d CSS et JSK, wwin-d, voilà, réunion ass-akini de Zetchi avec les clubs de Ligue 2 di Sidi Moussa. Voilà, d acu i d-wwin ass-akini, l'essentiel de l'information des compétitions. Donc, ad nɛeddi ɣer win nniḍen, ad nwali dakini Lwaṭen. Lwaṭen, akka tettwalim, Lwaṭen n wass-akini, 31 août 2020. Ad d-nini kan, hata d acu i d-tewwi, ur d-tewwi ara grand chose ɣef le classement i texdem la LFP, donc Ligue 1, la LFP maintient le MCA en C1. Voilà, d wakini i d l'article, hata l'article i d-tewwi, c'est un, voilà, c'est un filet, un simple filet i d-wwin ɣef wayakini, signé SM, voilà. Ma d ayen yeɛnan la JSK, nnan-ak, la JSK en conclave à l'hôtel Itourar de Tizi Ouzou, anda d-présentin, donc, présentin la formation, anda sbedden-d tarbaɛt-nsen bac ad as-mlen amek ara xedmen, donc, amek ara xedmen le protocole sanitaire, amek ara t-respectin. Donc, voilà, d acu i d-wwi, d acu i d-yerran lehna ass-akini di Lwaṭen, il y a pas grand chose, akka d-tettwalim, il y a pas grand chose. Di Liberté, di tama-s, xaṭi, di Liberté, akka d-tettwalim dakini, donc, Liberté, netta yewwi-d tawriqt kamel, tawriqt kamel ɣef temsalt-agi n la LFP, akk d la décision n le TAS. Tawriqt kamel wwin-tt-id fell-as, tamezwarut la LFP dévoile le classement final de la Ligue 1, akka t-id-tettwalim, donc, comme prévu, le MCA garde sa seconde place conformément au classement établi sur la base de l'indice des points. Mbeɛd fkan-d l'indice akini, akka t-id-tettwalim dakini. L'indice amek i t-établi la LFP, voilà. Umbeɛd wwin-d, ce verdict prouve que nous avons raison, wakini d ayen yeɛnan l'USMA. Donc, Abdelghani Hadi, directeur général de l'USMA, i d-yennan ce verdict prouve que nous avions raison. Donc, voilà, wwin-d fell-as diɣenni un filet, akka d-tettwalim. Wwin-d ɣef les frais de la procédure akini ara txelleṣ la FAF akked la LFP. Finalement, nnan-ak ad tali imaɛet alamma d 70 000 les euros ara xellṣen, u ad remboursin akkit wid i d-ijemɛen idrimen i l'USMA bac ad tuqem iman-is, bac ad tdafeɛ ɣef lḥeqq-is. Dakini, wwin-d un article anda d-sfehmen diɣenni d acu lɣiḍ i d-yekkren sɣur l'ESS, akka d-tettwalim dakini, les Sétifiens ne décolèrent pas après le verdict du TAS. D ṣṣeḥ, u ḥussen iman-nsen ttwaḥeqren, imi malgré les points akken i kksen i Lmuludya Lezzayer, meɛna mazal-iten, placin-ten la deuxième place. Yeɛǧeb amek, yeɛni, yiwen ad yili en deuxième place s l'indice, les points ur ten-yesɛi ara, ayakini i ara yesteɣreb yiwen amek ileḥḥu le football dakini ɣur-neɣ. Voilà, aql-aɣ srid i Tizi Uzzu, akka tettwalim, Tizi Uzzu, yewwet ugeffur iḍelli ciṭuḥ, yewwet ugeffur kra deg yiḍ, meɛna mačči grand chose. Tura yebda, yeɣli ciṭuḥ tasmuḍi, ɛla kulli ḥal, mais ma yeɣli, yebda diɣenni igenni ixellu s isigna, bla ccek, ma ikemmel akka ad d-yuɣal lḥamu. Voilà, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ, wid i d-yeqqimen akka yid-neɣ tura. Ad nuɣal, bien sûr, ad nuɣal tameddit, srid-nneɣ akken nwulef. Ad d-nawi diɣenni d acu ara d-yeffɣen s yal tameddit, ad nẓer d acu ara d-yeffɣen ɣef temsalt-akini. Donc, le TAS, amek, les risques diɣenni n Lezzayer, ma yella tkemmel akkagi temsalt, ma yella teccetka l'Entente de Sétif, l'Entente de Sétif, yella le risque, deux risques yid-s. Tamezwarut, Sṭif tezmer ad texṣer idrimen pour rien, ur d-tawi ara. Akken diɣenni tezmer ad d-tawi, mais diɣenni la FAF akked la LFP ad ččent tiyita yuɛren. Voilà, d wakini kan i nezmer ad t-id-nini ass-akini, voilà, newwi-awen-id, aql-aken srid deg Tizi Uzzu, akka tettwalim, ma tebɣam ad wen-id-sekneɣ yiwet lǧiha anda i tekker tmes ussan iɛeddan. Ẓriɣ ara ma zemreɣ ad smeɣreɣ, non. Voilà, ha-t-a umkan anda tekker tmes, abrid iɛeddan, dakini deg Tizi Uzzu. Voilà. Voilà, ad wen-iniɣ timlilit yid-wen deg yiḍ-akini, ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ, ma tebɣam ad tessiwlem, tzemrem akka ad d-tessiwlem akka tura, kun-enregistrer, ma tebɣam ad d-tekkim, u ad ken-id-nesɛeddi di tedwilt tameddit. Ad ɣ-d-tinim d acu i tettwalim i temsalt-agi n TAS, temsalt, ayen yeɛnan la JSK diɣenni, surtout akken teẓram tura llebsa-ines d nettat akked les partenaires-ines ara ixeddmen llebsa, mačči akka am zik, c'est un équipementier akka am Adidas neɣ Macron. D acu i tettwalim i temsalt-akini? U diɣenni ad tuɣal les entraînements ussan-akini, d acu tettwalim di temsalt-akini akkit, les recrutements, est-ce que ɛeǧben-awen neɣ xaṭi? Tzemrem ad d-tawim u ad testeqsim ɣef temsal-akini diɣenni, bac ad d-nawi fell-as. Ihi, akkagi, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ tameddit ɣef 9, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Tura ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini, s ttṣawra-kini n temdint n Tizi Uzzu, ad d-nemlilit tameddit, ma yebɣa Rebbi. Voilà, tamdint n Tizi Uzzu, akka tt-id-tettwalim ass-akini uzal, d talemmast n wass, voilà. Voilà, aql-aken, tamdint, taddart n Rǧawna, attan taddart n Rǧawna. Voilà, attan taddart n Rǧawna. Voilà. Rǧawna, umbeɛd dakini tettwalim-d d sbiṭar n Balwa, akka tettwalim dihina. D sbiṭar n Balwa dihina. Voilà. Donc, akkagi, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.